You should go tomorrow, do some shopping. At least, na? One day you have at least. Okay. You have come so far, at least. Yeah, yeah. Na? Come. If you permit me, then I am going. Tomorrow? After 4 o'clock, from today only you go. Supreme court ने क्या declare दिया? नहीं, अभी 3:30 बजे हियरिंग है, लेकिन जहाँ तक खबर अब मिला है कि गवर्नमेंट ऑफ असम और त्रिपुरा ने अभी तक अपना रिप्लाई नहीं दिया है, लेकिन ये बात हमें 3:30 बजे ही मालूम पड़ेगा। हम लोग जिसने सीएए के खिलाफ केस फाइल किया था, आज यहाँ में हम लोग आए, हमारे संग इतने तिपरासा लोग आए, हमारे चेयरमैन आए हैं, ex ministers, MLAs, senior leaders, MDC, सब लोग आए हैं। मैं सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि हमने जो प्रॉमिस किया था अपने तिपरासा को, कमिटमेंट की थी कि हम सीएए के मामले में पीछे नहीं हटेंगे, आज भी हम लोग यहाँ में आए हैं और हमने आसाम के लीडर से भी मुलाकात की, आसू के लीडर से भी मुलाकात की और हमारा fight against CAA चलते रहेगा। हम लोग कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि त्रिपुरा ने पहले से बहुत लोगों को रखा है और अब हम और किसी लोगों को बाहर से अब नहीं रख सकते हैं। तो आप एक ऐसा कानून क्यों पास कर रहे हैं जहाँ में आने वाले दिन में और टेंशन होगा, और प्रॉब्लम्स होगा, और संख्या बढ़ेगा? इसके लिए हम इसका विरोध करते हैं। आपने मेघालय को नहीं, आपने मोस्ट ऑफ मेघालय को छोड़ दिया, आपने मिजोरम को नहीं रखा, आपने अरुणाचल को नहीं रखा, आपने मणिपुर को नहीं रखा, आपने नागालैंड को नहीं रखा, आपने सिक्किम को नहीं रखा, जिसका बाउंड्री बांग्लादेश के साथ नहीं है। लेकिन आपने आसाम और त्रिपुरा को क्यों रखा, जिसका बाउंड्री डायरेक्टली बांग्लादेश के साथ है? तो ये policy government of India का गलत है और हम चाहते हैं कि ये पॉलिसी त्रिपुरा में इम्प्लीमेंट ना हो। आप लोग भी थोड़ा बोलो। हाँ? Hearing chini Bubagra file khaimani case, tei chini chairman Jagadish Debbarma, boro joint file khlaikha, CAA no twiwi. Chwng khnakha oro phaiwi, tak phano government rok, state government Tripura ni tei Assam ni, borok kuno reply rwya kho, borok affidavit file khlaiya kho. Aboni bagwi chwng khnakha 3:30 somoyo hearing wngnai, phiyaba jokhon tei government ni reply kuno phaiya, obo defer wng mano. Chwng sai mano, they are buying the time. Borok justice tongo, justice delay, justice deny. Borok omo hai khlai chwngno khai tongo, borok kuno delay khlai tongo, abo teibo lingering, o case no borok barai tongo. Obo borok intention, tamo khe sai mano CAA is very sensitive issues. O CAA no twiwi sara Tripura ni borok, sara Assam ni borok jotono ekta burning issues. Kintu o burning issue no o tini state government, especially Assam and Tripura government rok lightly khe borok nao, klai khe borok nao, borok serious kwrwi, obono chwng proman mankha je tini tak phano borok affidavit file khlaiya kho, aboni bagwi chwng kha ka mano je chini state government Assam bai Tripura ni borok kuno serious kwrwi, phiyaba chwng kha ko chini je case khlaimani obo chini bagwi positive, chini sara Assam ni bagwi, Tripura ni bagwi, joto jonogon ni bagwi, sudu Tripura simiya, joto chini North East ni bagwi belai kaham. Chwng CAA ni khilaf chwng sai mano, borok belai hamya chini bagwi. Maharaj saka chwng teibo chini population din por din bangwi tongo. CAA jodi implement wngkha, chini Tripura ni borok chini 30% tongmani, tabuk teibo 20% thangnai. Obono chwng kirigwi no chwng obo file khlaio case. Obo very burning issue. Plus jotono ang kha kao chini North East ni borok rok obo twiwi hamjakya. Ang kha kao chini Supreme Court chini favor o phainai. Obono chwng asa o, jotono hambai.